Diyos maray na aldaw po sa Indogabos, mga tugang niya mo ki Kristo. Ngunyan po sa tuyang ipinagsisilibrar ang ika-21 Domingo kan ordinaryong panahon. Sa satuya man pong mga intensyones, iba taman ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot kan Rubio family, Violi Molina and family, Llantero Indicena family, Arcilla family, Doti Monte and family, Felix Riba and family, Celi Delgado and family. Asin pasasalamat man para sa mga nasimbagan na pangadjion dulot kang Laudel Lumbria. Paladan na kumplianyo dulot para man ki Joseph Dicena. Para sa kaumayan, asin marhay na salud ni Amabil Maestrado, asin maipasa ang bar exam ni Ruel Alcantara, dulot ni Sis Binang. Para sa ligtas asin marhay na salud ni Rosalia Asensi, Janet and Juliet, dulot kan Villaferti family. Para sa marhay na salud asin kaumayan ni Arnaldo Bunyag, ligtas asin marhay na salud ni Carmen Bunyag, Giel Maria Rodriguez, Arnaldo II, and Cindy Bunyag, Maria Peidona Rodriguez, Arnaldo Corby Bunyag, asin marhay na ligtas na biyahe ni Jerome Rodriguez, dulot ni Sis Binang. Para sa kaumayan, kang mga naging miyembro kang CRC LLFCC family, lalong-lalo na kay Sis Salvi Cabral. Para sa marhay na salud ni Leti Robredo, dulot kan Robredo family. Para sa katuninungan, kan sa tuyang kinaban, dulot lalong-lalo na duman sa Afghanistan. Para sa immediate job placement ni Arnaldo Bunyag, dulot ni Sis Binang. Para sa ligtas na biyahe ni Lorraine Ivani Clarete, pabalik duman sa iyang misyon, dulot ni Sis Mila Rubio. Para sa ligtas asin maray na salud, asin financial blessing ni Maria Francia, Mary Jane, Roderick, Bibi, Joseph, Alexis, Bergie, and Hector. Para man sa kapahingaluan kan kalag kan mga minasunod, para sa kalag ni Gloria, Amado, Lucenia, Daniel, Fermin, Abilino, Santos, Juliet, Renato, asin sa gabos na kalag na purgatorio, dulot ni Brad Pau. Para sa kalag ni Ronald J. Aaron Gregorio, Saturnina Carlos Hilario, dulot kan Llantero Indicena family. Para sa kalag ni Marcelo Antonio Eugenia, Rosalina Francia. Asin man para sa kalag sa purgatorio, asin sa kalag ni Ike, dulot ni Sis Violi. Para man sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Lagring. Para sa kalag ni Jeronimo Asinena, Digna Nicasio, Virginia Manuel Salvador, Jaime, and Ernie, dulot ni Sis Del. Ang satuya pong tema ngunya na Domingo, iyo ang pag-alaman sa pagtubod. Ang pag-ako kan sakramento nin matrimonyo, sarong tanda na ang duwang tao igwanin pagtubod asin tiwala sa lambang saro. An mag-agom minasarig sa kakayahan kan lambang saro, anuman ang mangyari sa sainda. Siring man kaini ang relasyon niyato sa mahal na Diyos. Ang tunay na pagtubod niyato, siyang bakong gikan sa pakasabot, kundi gikan sa pagsarig niyato sa mahal na Diyos. Siring sa pagkamuot, ang pagtubod minaagi sa panahonin kadikluman, na kung sain minaluya ang paghiling niyato sa mahal na Diyos. Ang Diyos, kundi konsekwensya kan maluyang natura kan tao, na iyo ang nagpapadiklom kan sa iyang pagtubod. Ang mga babasahon ngunyan, manunungod sa mga pangako na ginigibo, ninhuli kan dakulang pagtubod asin pagkamuot. Ang satuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Alfonso Grahida. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton nga to ang awit sa pagpuon.
Diyos maray dahil na po sa tuya gabos. Diyos maray na agaman po, Father. Sa ngalan ng Ama, Sinaki, at sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagarananta, ang pagkamot ng Diyos, asin ang pakisumaro sa kanang Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa saimong espiritu. Matugang ako ta sa makasalan, tamang kanig o tamang selebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako, Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamidi sa kagurangnan tang Diyos. mahirap malugod sa to ang Diyos na makaman, asin pakapatawada, ang sa tong mga kasalan, durang kita sa buhay, na dahil kasagkuran. Amen.
kaganahan, Diyos ng tipan. Ang sa imo aking si Kristo, pinili mo sa imo banwaan, tawan sa mo ang biyaya, asin kabutan, na magsayuman sa gabos na paglingkod sa karatan, sa sato, asin paglibot sa ito. Magkaigwaman lugod kami, ni isang paninindugan, para sa imo, asin sa kaligtasan, sa paglaom, sa buhay, asin pagkamot, asin daing tapos na kagmahan. Hininaagad mi, sa ngalan ni Kristong kaguranan niya mo, sa ibong aki, na kaiba mo, asin Espiritu Santo, ng buhay asin nagahari, Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Pagkagadan ni Moises, ipinadagos ni Josue ang paggiya sa mga Hebreo pasiring sa banwaan na panuga. An enot na babasahon, dapit sa pakikipagtipan sa Shikem na sarong pagbago kantipan na ginigibo sa Sinai. Binag-uninda ang sa indang panuga na magdadanay sa inda sa pagtubod kay Yahweh. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Josue. Tiniripon ni Josue ang gabos na tribo nin Israel, duman sa Sikem, asin inapod ang mga gurang, mga puon, mga hukom, asin mga eskriba nin Israel, asin nakiatubang sinda sa Diyos. Si Josue nagsabi sa gabos na katawuhan, kung habo kamong maglingkod sa kagurangnan, pilion nindong yan, kung si Isay ang buot nindong paglingkodan. Buot kamong maglingkod sa mga Diyos-Diyos na pinaglingkodan kan sa indong mga magurang duman sa ibong kansalog o sa Diyos kan Amorites sa daga, nangunyan sa indong pinag-iirokan. Para sako, asin sa sakuyang harong, kami maglilingkod sa kagurangnan. Ang mga tao nagsimbag. Dai kami nag-isip na magtalikod sa kagurangnan, asin maglingkod sa ibang Diyos. Bako daw na ang kagurangnan, iyo ang nagdara sa to, asin kan sa tong mga magurang, hali sa daga, sa Ehipto, harong nin kaoripnan. Bako daw na siya ang naggibo nin dakulang mga ngangalasan sa atubang ning satong mga mata, asin nagsurog sa to, kang kita nagbabaklay sa tahaw nin banwaan na sa tuyang pinag-agihan. Kami man maglilingkod sa kagurangnan, huli ta siya sa muyang Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Namiti asin hilingan nindo ang kagurangnan, marahayon. Namiti asin hilnganindo ang kagurangnan marahayon. Uumawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon, ang sa iyang kaumawan, danay na uya sa sakunguso. An kagurangnan, ipag-uugma nin sa kong kalag, an mga mapakumbaba, mahimate, asin mag-uugma. Namiti asin hilnganindo taan kagurangnan marahayon. An kagurangnan, minatalikod sa mga tampalasan, tanganing paraon sa daga, an sa endong girumdom. An mata nin kagurangnan, nasa mga banal, ang sa iyang talinga, nasa sa endang pakimaherap. Namiti asin hilnganindo taan kagurangnan marahayon. Sinda nag-aapod. Dinadangog nin kagurangnan, asin ililigtas sa gabos na kahurasaan. Ang kagurangnan harani sa pusong nagsusulsol, sa iyang inililigtas ang mga naghuhurasa.
Namiti asinhil nga nindo, taan kagurangnan marahayon. Kadakol ang mga kasakitan ning tawong matanos. Alagad sa gabos na iyan, ililigtas siya nin kagurangnan. Ang gabos niyang mga tulang, babantayan, dai babarion, sarukman lamang kan sa iyang mga tulang. Namiti asinhil nga nindo, taan kagurangnan marahayon. Tinauhan ni San Pablo nin hararom na kahulugan ang sakramento nin matrimonyo sa ikaduwang babasahon. Para kay San Pablo, ang relasyon nin mag-agom nakakabaing sa relasyon ni Kristo sa simbahan. Siring man ipinapasabot sa to ang kaburunyugan kan simbahan asin ni Kristo. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Magkinuyog-kuyogan kamo sa saindong pagkuyog ki Kristo. Kuyogon kan mga babae ang saindang mga agum, asin siring na ang kagurangnan sa indang kinuyog. Si Kristo iyo ang pamayo kan simbahan, asin para tubos kan bilog na hawak. Siring man ang lalaki, iyo ang pamayo kan sa iyang agum na babae. Si Kristo kinuyog kan simbahan. Siring man ang lalaki, dapat nakuyugon kan sa indang mga agum na babae sa gabos na bagay. Ang simbahan namuta ni Kristo, asin tanganing mapabanal ang simbahan na ini. Idunudusay ni Kristo ang sa iyang buhay. Siring man ang mga babae, dapat nakamutan ang sa indang agum na lalaki. Ang simbahan, hinugasan niya sa tubig kaiba ang tataramunin buhay, tanganing masadirihan niya, maging simbahan na mamurawayon, daing digta asin daing kurundot, o bagay na kabaing, kundi banal asin malinaw. Kaya, ang mga babae, kamutan kan sa indang mga agum na lalaki, siring na sa indang namumutan ang sadiri nindang hawak. Ang lalaki namumuot sa iya mansa ng sadiri, kun siya namumuot sa sadiring agum na babae. Daing tawo na nauungi sa sadiring hawak, kundi pinapakakan asin inaataman. Siring kaayan ang gibo ni Kristo sa simbahan. Ang simbahan iyo ang sa iyang hawak, asin kita ang mga buhay na kabtang. Huli kaini, babayaan kan lalaki ang sa iyang ama asin ina, asin minasaro sa iyang agum na babae. Asin sindang duwa, magiging sarong hawak. Ini dakulang sakramento, ini sinabi ko, dapit ki Kristo, asin sa simbahan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Iyo ini ang katapusan kan diskurso dapit sa tinapay nin buhay na sa tung mahihinanyog sa nagkapirang Domingo. Sa ebanghelyong ini, si Jesus naghulit manunungod sa pagtubod sa iya ang tinapay nin buhay. Ang tataramon nin Diyos, invitasyon sa pagtubod. Kagurangnan, sain kami maduman, uya kami sa pagtubod. Matindog na po ang gabos sa paghinanyukan marahay na bareta. Ang kaguranan, mapasadyaw. Asin sa saimong espiritu, Pagbasa ng Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan.
Makadamog kan mga sinabi ni Jesus, kadakol na mga disipulos nagsabi, masakit na mga tataramon si Isaiah, an pagtubod kayan. Namasdan ni Jesus na ang mga disipulos nagngungurumburong. Naghapot siya sa hinda. Hindi magiging dahilan nin pagkasala sa Indo. Ano daw kung mahiling nindo, anaki nin tao, nagsasakat paduman sa dati niyang pinag-erokan. Ang mga espiritu sana ang nagtataon ng buhay, ang laman day ning kapakanan. Ang mga tataramon na sinabi ko sa Indo, espiritu nin buhay. Halagad nagkapira sa Indo, day nagtutubod. Haram ni Jesus, pon sa kapinunan, kung si Isaiah ang mga day nagtutubod sa iya. Kung si Isaiah ang magpapasaluib sa iya. Kaya nagsabi, sinabi ko na sa Indo, na mayo inin makakaranis ako, kung day tugutan ning Ama. Pon kadto, kadako mga disipulos na nagsiribog, asin day na nag-iba sa iya. Maray na bareta ni sa tong kaguranan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Ito yung temang ngunyan nasa pagtubod. Sinasabi nga ni, ang tunay na pagtubod, natitisting, napuprobaran, kunya ang kita sa kadikluman, o kuning kita nin problema. Naramdaman nido itong pangyayari na nagsasarakay si mga apostoles, asin inabot si dating bagyo sa tahaw kan dagat. Nahiling nila si Jesus naglalakaw sa ibabaw kan dagat. Nagkatarakot sila. Una nila kalag. Kaya sabi ni Jesus, ako ini, dahil ka mo matakot. Si San Pedro baga beriglawan ano. Kasi very daring. Kagurang na, kung ikaman talaga ngayayan, tugutin ngaya maglakaw ako, pasiring sa imo. Sabi ni Jesus, mauri na ngaya. Di si San Pedro nagbaba naman sa baroto, naglalakaw na sa tubig, nakaturong, naghihiling siya kay Jesus. Alagad ka nagkukusog si alon, inalig niya si mata niya kay Jesus, naghiling siya naman sa mga alon. Sa oras na ito, naglubog siya. Asin ang kurahaw, kaguranan, ligtasan ako. Ako ngaya nga malulunod, palalabos. Sabi ni Jesus, bigla siyang kinabit, maluya ngaya sa imong pagtubod. Kaya yan magayon natin matamunyan. Tangani kita makaligtas sa tuyang pagkabuhay, sa anuman na pag-alaman. I-focus ta, iturok ta sa tuyang mata, bako na sa problema, kundi kay Jesus. Ikaw mga panahon sa tuyang pagkabuhay, na kita garo na iipit. Sabi nga sa English, we are pushed to the wall. Ikaw ang mga panahon sa tuyang pagkabuhay, na halos gusto na kitang mag-give up. May mga panahon sa tuyang pagkabuhay na nagmamawat kitang lamang kitang mapuguran. Nahiling ito sa Ebanghelyo mo niyan, na itong mga disipulos, garo na iipit, naulang ng sarong bagay, manunungod sa pagtubod. Pagtubod kay Jesus, na inagyat sinda. Sa sinabi niya, nasa kuya ngayang hawak, tunay nakakanon. Yung mga disipulos, pakadaw kayan, isa yung mga katubod ngayon kayan. So itong mga disipulos, ang simbag ng duwang paagi,
two ways. Ang sarong grupo na matian nila na ang batang tataramon ni Jesus, sabi nila masakit na tubudon. Kaya nagsuhay na sinda kay Jesus, dahil na sinda naglakaw kay bahan niya. Ito man ay kaduang grupo, sinibag itong hamon o kaya agyat sa inda. As in, naggana sa pagkigin mahimbod kay Jesus. Ngunyan, tanta si sarang grupo, nag-fail sa exam, failure. Sa kasi sa kadawang grupo, nag-succeed. Dahil kayo ni sinisimbag sa Ebanghelyo, pero igwag kita ning clue, ning senyal, manunungod sa kasimbagan na yan. Kan si Jesus hinapot itong ikadawang grupo, anong nga kamo? Mahali man? Kaparyo ka itong sarong grupo? Ang sibag ni San Pedro, kaguranan, sayang kami maduman. Yahan sa imo ang matataramon, nin buhay na dahil kasagoran. Asin kami nagtutubod. Asin harami na ika ang banal na hali sa mahal na Diyos. Kaya, kan naiipit sila, nagigipit, sabi nga ni Ken, tinuruhok nila ang sinang mata kay Jesus. Dahil sila na ribaraw, kan problema, kundi tinuruhok nila ang sinang mga mata, ang sinang atensyon kay Jesus. Asin, ginibo ini, ang ginibo nila, nagbalik sila, binalikan nila, itong dati nilang pagtubod, personal na pagtubod kay Jesus. Sa kabaliktaran, itong sarang grupo na nag-fail, ginibo man ang kabaliktaran. Tinuruhok nila ang sa idang atensyon, bakong kay Jesus, kundi naman sa problema, kung paano na ang taong ini mapakakan ka siyang hawak. Yan ang talagang dahil nila makaya. How can this man give his flesh to eat? So sa iyong pagkagay sa pagtataramon, hinali nila ang siyang mata kay Jesus, harap kay San Pedro, ginibo ka to, at sinagpon sila pag-irarong o paglubog. Minadara ini sa tuya sa sarong practical na konklusyon. Ngayong iba kundi, igwang mga panahon sa ito yung pagkabuhay, kung saan kita naiipit bilang ning sarong masakit na problema, manunungod sa pagtubod o sa ibang bagay. Pwede nga di kitang matintaran na magsuhay kay Jesus dahil na maglakaw kay mahal niya. Kung minaabot ang mga panahon na araw kayan, dahil ta gibuon itong ginibo ng ibang mga apostoles na hinalinda ang sedang atensyon kay Jesus, tinurukan nila ang problema. Ang gibuon ta, i-fix, iturok ta ang sa tuyang atensyon sa persona ni Jesus. Baguhon ta, ang sa tuyang pagtubod kay Jesus, harag ka sinabi ni San Pedro, harag kang ginibo ni San Pedro, kan sabihin niya, Lord, you have the words that give eternal life. We believe that you are the Holy One who comes from God. Kaguranan, sa iyong kami maduman. Yang sa imo, ang mga tataramon, nin buhay na rin kasagkuran. Kami binatubod na ika ang banal na hali sa mahal na Diyos.
Matindog na po kita sa pagrukyaw kan pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos. Amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dae nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin nabundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman, huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagud sa kagadanan, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadian daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin sa pagkabuhay na maabot na panahon. Amen. Mamibig kita sa Diyos amang makakamhan na langit, na iyo ang kapinaunan, asin ang buhay, ang sibag, kaguranan, hinanyuga ang samong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, tanganing sa saindang buhay asin pagtaram, ikabalangibog ang tataramo ning Diyos, mamibi kita. Kaguranan, hinanyuga ang samong pamibig. Tanganing ang mga nagpili na maglingkod sa kagurangnan, sa pagkapadi o bilang reliyoso, magpadagos na magdusay kan sa indang buhay, para sa iba, sa kaugmahan asin kaimbudan sa Diyos, asin sa banwaan, mamibi kita. Kaguranan, hinanyuga ang samong pagpili. Tanganing ang mga mag-aragom, maging maimbod sa saindang mga panuga, asin makatalubo sa saindang pagkamuot, mamibi kita. Tanganing ang mga mayo nin katuyuhan sa buhay, makuaan Diyos na kamutan asin sambahon, huli sa buhay, nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot, mamibi kita. Kaguranan ng Diyos, pinili mo kami na bagay sa iyong banwaan, tabay kaming maging maimbod sa iyong pagkamot sa kaligtasan, asin pagsarig. Na ika ang maging samuyang Diyos, ngunyan, asin sagkod mo. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya.
Matindog po ang gabos. Pabibigong mga tugang taas ako sa inyo atang makumalugod ka Diyos sa mga makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan niya mo Diyos sa pagkagada ni Jesus iyon kabayaran kan sumuyang kaligtasan sa mga tanda na ini kanyang tinapay asin harap tinataon niya giraray sa muya asin ang buhay bilang kakahanan asin inumon sa buhay sa sayang kusog maglakaw kami sa sayang imahen pasiring sa imo asin sa samong kapwa bilang laman asin dugo para sa iba sa pagtubod asin paglaom sa imong kadehan na naglalaom sa good puman. Ang kaguranan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pagpasalamat kita sa Diyos sa toong kaguranan. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas na ikakaguranan ipagrukyaw sa gabos na panahon at angani mas mamuraway na iharubay ug nanggayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko dinulot na sakripisyo. Uri sa iya, namumundag ang maaki niliwadag para sa buhay na dahil kasagkuran. Kasi namubuksan ang maaki kan langit doon na kadehan na siya matimahimbod. Uli ta tinabos ang samong kagadanan kan sayang kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kagmahan kan Pasko, nagtutubod kang gabos, na bilog na kinaban, kaya ang mga langit noon na virtudes, asin mga angeles, potestades, nag-awit kan himno, ang sa imong kamarawayan, dahil tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Nagkaroon, ikananggad ang banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ni mga hatang namimili kami, papadala ka nampun ka sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa ko siyang dugo, kasamong kaguranan na si Jesucristo. Siya na sa lugaring nabuhot, nagpabaya sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin nagpasalamat, binakini asin tinaw siya mga disipulos na ang sabi, maghako kang mga bos, asin magkakan ka ini. Tahini ang sakuyang hawak ni dudulot para sa Indo. Siriman pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis,
Asin gilaray pagpasalamat sa imo, tinawag sa mga disipulos na sabi, magako kang kabos, asin mag-inam kay ni. Tani ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhan Indo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdom kasi pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kaguradan, kan tinapay ni buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkali ko mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahira kami nag-aaram, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginamdaman kaguradan, ang sa ibang simbahan, nakalakop sa bilag ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mga obispo si Orlando, kasing gabos na klero. Siring man ginamdaman sa imong pagkahirak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaong kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kaya kami kabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virne na ka Diyos, ni San Jose na siyang esposo, ng mga banal na apostoles, kasing gabos na santos, na kaitupan nakapagaya-gaya sa imo, magkandigong maging kairas, kan buhay na dahil kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siriman, uli sa akin mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asing kaibanya, asing sa iya. Sa imo Diyos na mga makakaman, kaiban Espiritu Santo, sa panahon na daing kasagkoran. Matindog po ang gabos. Natugduan ka na nakaligtas na tugon, kasi pinatuod ka Diyos na ng kagalian, nangangas kinang sabi.
Gawa kami sa gabos na marahot. Namimibig kami kagaranan, marasan sa baldaw niya mga katunidongan, tanin kaming natabangan sa imong pagkahirap, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan babang paglaom, asin pagdatong, kan sumong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristo ang kaguranan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan tinatawag ko sa indo. Hari paghilinga ang sa kong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika namubuhay asin nagahadi, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kaguranan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatirawan kamo ng katuninongan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Huya ang kordero kan Diyos. Huya nagpapara kan makasalan kang kinabad. Paladan mo inapod, yung pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Umibig kita. Kaguranan sa mong Diyos, bilang kasimbagan kan sa imong pagkamot, pinili mi ka sa bunyag na maging Diyos na sa mong buhay. Sa kusog kaning Eucharistia, tabayan kaming magbago araw-araw kan samuyang mga panuga sa imo, asin sa imong kadayan. Ang sa imong aki lugod, makapatindog nin pagturugang ning katuinongan asin paglingkod. Kung halinang hining mautob, pasariga ang sa mong paglaong. Nakusog ang sa imong kabutan. Namanhi, magkakaigwa ng bunga na magdadanay sa panahon na dahil kasaguran, huligi Kristo na sa mong kaguranan. Amen. Maluhod po kita sa pagpamibikang Orasio Imperata. Amang mahihirakon asin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kang COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot, nadarakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamimbi niya mo, nagiyahan mo ang mga taong naghihinguwa sa paghanap ng bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyone ang samong mga paghinguha, na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo na ang mga eksperto sa salud, tanganin na sindaman makatabang, nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibimiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod, maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan, ang kapahingaluan na daing kasagkuran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguha para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo ngunya na panahon ning kasakitan, asin magdarasa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli ki Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Nuestra Señora de Peña Francia, San Jose, matukaw po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Alfonso Grahida. Ang satuya pong mass sponsor, Shirley de la Viña, asin ang satuyang choir, ang choir kang Our Lady of Pram Sucor. Pasalamatan taman ang satong akolito, ang mga nagbasa asin ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Siring man po sa Indugabos na uya digdi, salamat po sa mga nakisumaro sa samuya. Pasalamatan taman ang manihamento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network asin Converge, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga
sa PBN Broadcasting Network as in Converge Channel 9. As in iniman po madadalan ang misang ininbanwaan sa Facebook, live streaming as in sa YouTube. I-search lang po ang misa nimbanwaan. Dahil po paglingawan na i-like as in i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender ng Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kaguranan mapasendo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na mga kamahan, ang Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Praise the Lord. Kagurahan Diyos sa samuyang tugang ng Jesucristo. Ipapasalamat kami sa imong uniyan. Nagilaray pinaramdam mo sa muya. Sa tao ni mga kadipisilan, sa tao ni mga problema, sa tao ni mga helang, sa tao kaning pandemya, mayo kami ibang malalauman, kundi ikaw sa lahat. Kuminsan kaya kaguro na nakakalingaw kami, nayahan sa imo ang tunay na kadligtasan, ang pahingaluhan, karahayan, para sa muya, sa hawak, asin sa kalan. Labi-labi ang pagtiyos na inagihan mo dyan kasang mong manuhan, kasang mga pag-iriba, kasang mga pamilya.
Pero aldaw nagdudugang ang mga nagagadan, ang mga naulakitan, ang mga nawawaraan ng hanap buhay, nawawaraan ng mahigdaan, madadagosan kung sila naghihilang. Kagunahan tawi kami ng kusog, ang sa mga tugang tawi ng paglaong, tawi ng kaumayan kung pwede lang, ang gabos na naghihilang, si tinamaan na kan pandemya ini, si banasa peligro, nalugod dahil na sida maulakitan, o na sumayang pang-iriba, mga pamilya, mga sadiring mga komunidad, kasi sumayang sadiri. Pinapamibibig ang boss nila yung kakuranan. Tayo kaman sana ang nakakaarang na mayo kaming ibang madadagusan, mayo kaming ibang malalauman, mayo kaming ibang masasarigan, mali ka sana. Hindi ka boss na agad ni. Sa ngaran ka sa imong aki na si Jesus, sa tabang ka sa mga na si Senyora de Peña Francia. Kaumayan, sa pagsalig sa kabos na karahayan, sa ngayon na ba, asidaki, at Espiritu Santo. Amen.